Maya pagat panapon po. Mitipon tamo po ngayon king kalabing mula ng Domingo ng karaniwan na panahon. Ting telebisyon at dyaryo, pagadakada kay katamo, ngalo saldol do na danop karindakal ng dake ng yato. Dapat dakal mo naman ing danop spiritual. Danop at kao karintunay ulagan ng bagay apanaligan at makiyabe kapanayan kay katamo. Ing ginutang Yesu Kristo, binyan na karintaw yung pamangan ng kayang amano at kapatawaran. At lalo ng pamangan ng kayang sarili, ng kayang katawan. At katana katamo, itangal agad na, ngeni, ban ibiyata mo yung kayang katang sarili, at yung pamangan at inuman, din kaparatang tao. Kaniting Eucharistia, bustan yung ipagkalub na kay katamo, intetagan, gawan iti. Impong manimo na kay katang kapag masusyan, Reverendo Padre Jason Miranda. Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, king lagyuning iba, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yeso Kristo, ing lugod na ning Diyos iba, ating pamakiyagum ning banal ay Espiritu mantabe kay kayungan. Eka antimuri. Kaluguran kong kapatad, sadya talangin ning kay katamong sarili, king makuy da pinandit ting kataymikan, ganakan tala, aminan at pagkalungkutan ding kasalanan tamo, at maniga po tamo king ginuba na katamong patawaran.
ampon pasiknangan. Ginong Yesus, ikang makibalo, karing bibit-bitan mi karing puso mi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo, bistaman melili kami, babalik mo kami anting tao ng ating dignidad, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Yesus, ikang papakan kaya kami king katawan at daya mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. King Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, iuli na katamongan sana, king biye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ibpami, mantabe ka karing talasuyo mo, at ipagkalub mo ing mandatilang pakalulo mo karela. Ngining matularang kikilalanan king ikay miglalang ampon arira. Ibayo mo kaya kaming obra ning pamaglalang mo, at papanatilyan mo laring kalam ning pamangabos mo. Itinganaduan mi kaya ka, O Diyos, king kapamilatan ng Yesukristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kami itong aning banal na Espiritu, banggaman kigalanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Ingginu nga na, Meko keni ikayong sablang kakao, oy ni inginuman nyo. Meko keni, bistat alakong kwalta, alang kwalta, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko keni, sali kayong alak at gatas, kayo magastos na naman. Bakit pa'y gastos kayo, king eto ne makakabsi? Bakit sweldo gagastosan nyo lo,
Makanyan man, danupan kayo pa. Makiramdam kayo kanako, at daptan ingkahong sasabyan, at mayama kayong mangan, king pe kamanyaman diling pamangan. Makiramdam kayo ngeni, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kanako, at mikabye kayo. Gawa kong kasanduan ke kayo, ang manatili king kapilan man, at ibiye ko lake kayo, ring kanwanan kang David, pengako ko. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. inggamat ning Ginoo, pakanana katamo, pakibatanala ring sablang kailangan tamo. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan tamo. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan tamo. Maganakaya at mapaglunos ing Ginoo, banayad ya king pamimwa at mitmuya king lugod na. Mayap ya lubing Ginoo karing sabla, ingkayang lunos at siyo king sablang dapat na. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan tamo. Ding sabla makalawel at manaya keya, at babye na karela ing pamanganda, king panahon a kailangan da. Ing babye na karela sobra-sobra, ibabye na karing sabla ing kailangan da. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan tamo. Makataliran niya ing Ginoo king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit yung Ginoo karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan tamo. Gamat ning Ginoo, kakanal nakatamo, pakibatan ning sablang kailangan Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma.
Nino mo ingating upayang ikawani nakatamo, king lugod ng Kristo, king kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danop, king kalupasan, king panganib, o king kamatayan. Ala, uling karing sablang pagireti, karintamo ganap at agumpe, king kapamilata ng Kristo, alinugod kay katamo. Matibe ko kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o ing bieman, dingangel, o dingaliwapang upaya, o sikanan karimbanwa, antimurin, ing nanupaman king kasalukuyan, o king paintungol, ing atsubabo, o ing atsulalam, o ing nanumang lelangan. E nakatamo kapilan man malyaring ikawani, king lugod ning Diyos, ameyakit kang Kristo Jesus, aginuta mo. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ay mubukod king tinape mabibiyaing tao, nunay king balang amanong manibatan king asbok ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing ginuman tabe yake kayo, Eka antimurin. pamamasang iba't king maya pabalita agpangkang San Mateo. Gaya keka o Ginoo. Inyang tinggap ng Yesusing balita tungkol king kamatayan ng wanamaminyag, may koya king lugalayta at sinakeyang bangka, mintaya king makailang alugal, anong nuya makapagdili-dili, kambe daring kayang alagad. Dapat abalitan daring tao iti at iba't karing miyayaliwang balen, linakad labareng panalokyan. Inya inyang kinuldas yaking bangka Yesus, disnananaw karinding tutong dakalataw, may tagkilya kapanamdaman, may lunos siya karela, at pepakayapa no ring karelang masakit. Inyang mabibengi na, ding kayang alagad lepitan deet ngara kaya, mikialangan ning lugalay ti at mabibengi na. Palakwan nyo no puring tao balang mamamunta karing pakalapit a baryo at salilang pamangan. Ela kailangan mako nga nang meki bat Jesus, ikayo mismo dinan nyo lang apanganda. Dapot nga rang meki bat, limala mo pong kapirasong tinapi at adwangasan ding daralata mo. Idalayo keni nga ng Jesus. Inutos ng paluklukan laking dikot ding tao, at kay bat kinwano ring 5 tinapi at ding adwangasan, ti nalangaya banwa at pepasalamat yaking Diyos. Pemiraso no ring tinapi at binyeno karing kayang alagad, at ding alagad pemyerano man karing tutong dakalatao. Mengan lang ding sabla hanggang bisala. Kay bat ding alagad tinipon dalaring mengatagan, kinat mula ring 12 kaing. Ding lalaking menga ng galang 5,000 katao, ela pa makabilang karetiring babay,
ampon ding anak. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa gatpanapon po kay kayungan. Pasibayo tamo pong pasalamat King Diyos kaniting pamiti po na kay katamo kaniting banal ng dulang ban makiramdam karing kayang amano at mangan king kayang katawan minum king kayang daya. Kaniti pong kay katamong pamitipon. Metong po siguro karing para-parehas tamo disposition. Yapin po itang itamongan pong sisimbangeni at intamo pong anyaran King Diyos. Totoo po ita? Itamongan po sisimba tamo keti, etamo mo pa salamat karing grasya. Nune itamongan pong sisimbangeni keti at intamong anyaran King Diyos. At miyayaliwala po level din kay katamong anyaran. Umpisan tayo po king halimbawa, ding aliwa po siguro kay katamo, detang tutuana at ela pa makapakyasawa, alala pa nga bibingwit, ne pa, ding aliwa po siguro, manyad lang boyfriend, ding aliwa manyad lang girlfriend, lalaman tayo pa po, ding aliwa siguro karening estudyante keni, manyawad kayong sikanan ng pong kabyasnan, ban kanita ayariyo ingke kayong pamagaral. Lalaman tayo pa po, atin siguro karempe ngari po keti, ing paneyo pong anyaran ki nga pong Ginoo, di na na kayo pong masika na nakatawan, ampon di na na kayong masanti nga kabiyayan. Bakit? Ban kanita asad sadyula, ding kaya kayong pagarala anak, ban kanita rugo mayarila. Lalaman tayo po, mekad manyad kang peace of mind. Manyad kang solusyon karing problemang daralanan ning pamilya mo. Lalaman tayo po, may kadatin po keti masakit, ting kanser, ating malubang sakit, at kayo keti, manyad kayong kapaldanan. Lalaman tayo po, may kadatin ke kayo, ke palirian kayo king bie, e yuwain ting janing maliliari, manyawad kong kalinawan king apong Ginoo, karinganggang maliliari, king bie mo. Metong mo po imburi na sabyan, itamongan keti, atin tamong dadalan karing puso tamo. Ing ebanghelyo makanyan naman. Ing Ginoong Yesus, dimdam na king petere, tibtab de batal ling kayang pisan, isanwan na maminyag. Inyapining gewa na ning Ginoo, king sakit na lob, bisayang tumangis, bisayang magluksa, inyame koya. Mintaya king makailang alugal, anong no ka rin makapangadiya, makakyakya, tahimik alugal. Mabayat king kayang puso. Dapat anyang damdaman da puring tawong makiramdam kaya, king mekoya, aba, karas na po ketang pupuntalana, at suno po rin tao ka rin. Manrugume katangis masalese. Pero inarapan na lang ng Ginoong Yesus, at nga na ning ebanghelyo, inyang akit na laring tutong dakalatawong mapagal, at dakal dadalanan king bie, melunos siya. Antila mong nga na ning Ginoo, antila mong tupang alang pastol. Kaluguran kong kapatad, o yan ning ginuta mo. Diyos siya, pero panamdamana, nung naning mabayat ka rin puso tamo. Ingapong ginupo, apong ginong makalawe mo, iba't banwa, at kaibat pan lalawen na katamong magdusa, at mamuat karing krus tamo king bie, makanyan. Ingapong ginuuling Diyos siya, at tao yan naman, nanuman indadalanan mo, panamdamana. Ating apong ginong darame kay katamo. At o yaning mumunang tepakit na ning ebanghelyo. Melunos siya. Bakit? Uling ding tao nga rin ni karakal dadalanan king biera at iya tingnya naman delanan. Ing Diyos, balo na ing bubuat mo king puso mo. Kadua, anya kanong akit na lang danupan, pepa kananala.
Pepakanan nala. Pero bayo nala po pepakanan, ating niya pa mong pepagawain Ginoo. Nala po pepagpilahan, inggewa na ning Ginoo, peluklukan nala kindikot. Balo yung pimburi na sabyan nita, balo na ning Ginoo, ding tao nga rin nilang ating kailangan. Pero nalalalawan, anting palamunin. Dinena nalang dignidad. Lukluk kayo. Neng kayo po itamo, potang ating magbisita kay katamo kimbali. Potang balo tamo ating niyang kailangan yan yamin tayo. Alob mo na mo may paluban. Nung may kalubya kimbali mo, alob mo na mo makone. Inyapin neng kayo sabihan mo king anak mo, sabihan mo lako, biya mo nimpuri na ba neng mako. Neng kayo naman ating magpalimos, datang yakarim bakuran tamo. Ating kaping ibye. Pero atin taong bastos. Neng kayo po atin lang ibye, pamangan, biskwet. Neng kayo de maniabot masalese ketang magpalimos, balabag de pa. Neng kayo tao, inglawe tamo karela. Inyapin po neng kayo po, malulunos ko po kareng taong pota pong dem politiko, mamye lang ayuda, mamye lang relief. Neng kayo po papagpilan dala ring tao, at kay ba't neng kayo retang mamye? Neng kayo pangulisakan dala, neng kayo balabag da yung bibyeda ka ring manyad, pipila, bala mo magmakalunos ka, milalako ka dignidad. Pero yung ginuwi yung makanyan, lalapit tamo kayang eni, pepalukluka na katamo. Agyang nanumaning kekang milabas, agyang nanumaning maragul mong kasalanan, agyang nanumaning kekang milabas, ngening linob kaking pisambanayti, ing trato na ning ginuke katao. Agyang pangkingkilwal na ning pisambanayti, mababalalawe ring aliwang tao keka. Agyang pang ding aliwang tao, kikilwal na ning pisambanayti, marinat ing lawe da keka, ngening at suwakim pisambanayti, ing Diyos ing lawe na keka, tao, ating kang ulaga. Inya pinungisipan niyo po, na potang at syuta mo king kilog na ning pisamban, ning kayo lalawen mo laring akakit mong kalulo, ding akakit mong alampera, ikame katipon kang maragul, tandanan mo, tipis sasabihan keti dumpilan la rin titulo ning gabun na yatsu king paradul mo. Sasabihan keti pilan niya laman ning passbook mo. Ustong linob ka king pisamban, pante-pante ing lawe na ning Diyos ke katamo. Agyang pangating kamposisyon king kilwal na ning pisamban na iti. Ustong linob tamo keti, pante-pante tamo. Agyang pampe kamakwalta ka keti, ing dignidad mo, kalupa niya mo, ning anak kamalating sisimba, king oras ay ti. Tao, ing trato na ning Diyos, tao, agyam pang mababalalawe kay kakingkilwal, ustong kayarap na kading Diyos, maulaga ka, tao, ing lawe na keka. Katlupo at katatawlian, ding niya na lang tinape. Karakalda kailangan dening tao nga rin Karakalda solusyon ka rin problemang kailangan da. Pero yung binyena ni nga pong Ginoo, tinape. Pasalamat ya king Diyos, piraso ning tinape at binyene karela. May kadkauli da king karelang pibale-bale, man melotas itangaduan da kang Jesus. Pumakanya ning potang lalapit taking misa? Ning kaya tintamo nga duwan king Ginoo king misa, pero kauli tamo yan naman. Umpisan tayo po alimbawa, karempong simpleng sakit-sakit apanga di tamong milako. Dino po ketering matas uric acid, magtasno mo pong gamat. Retang ating arthritis, detang matas kolesterol, detang matas sugar, detang masakit na papaluan, detang masakit na tud. Eko po mo bisang magtas gamat, karing itsura yu pa mo, lupo ko sakitan, namburi ko po sabihan, yu po pa nga ding kumayap kayo?
Nasasabihan mo kay nga pong Ginoo, sana kayari na po ding misa, ne pumasakit yung papaluan ko. Pero kawuli mo kimbali, itang problemang nengkay likwan mo, dasnan mo. Itang sakit na buri mong milako, nengkay dasnan mo. Bakit? Kasi po tang sisimbata mo, tamo sisimba, ban kanita manikwatang magic. Inga pong Ginoo balang misa, kalupan na king ebanghelyo, ing bibiena, ing tinapi na ning biye. Aliwa ka budding solusyon ka rin problema tamo. Ing bibiena, ing tinapi na ning biye, ing sarili na. Ban kanita sa sabyan at paga nakakikatamo balang misa, na makananuman kabayat, ing likwan mong obra, o ing likwan mong problema at pibekot-bekot mo king biye, makananuman kabayat, dasnan mong pasibayo, abe mo ko. Inyaing sarili na yang bibye na kikatamo. Bikulik dakalat panahon, kaluguran kong kapatad, ing kailangan na ning tao, aliwa ka buding solusyon kim problema na. Ing mas kailangan na ning tao, kayabeng mamuat. Nyapin po'y kayong pengari, wari. Baka nanuman kasakiting biye, maka nanuman kasakiting magparagul, magpag-aral ka ring anak yo. Potang balo mong abe, may asawa mo. Potang balo mong ka magdilidiling mamuat. Maging mayan, ing mabayat. Nya o yan ing mumunang babiena ning Ginoo kay katamo, ing sarili na. Agyang makananuya pa kasakiting kay kasakit. Agyang makananuya pa kasakiting biyeking pamilya mo. Agyang makananuya pa kasakiting problemang bubuat mo, ing bibiena ning Diyos kay ka, ing sarili na. At sasabihan na kay ka, abe mo ko. Ka magdili-dili. Nya oren po rin panagkat na ning Ginoo kay katamo. Oren po rin reminder na. At lumbagi, mumuna, balo na ning Diyos, panamdamana, uling tawya. Kadwa, mababa maning lawe da kay kakilwal, potang katabnuming Diyos maulaga ka. Potang atsu ka kimpisamban lalo na, atin kang dignidad. At katlo, dakala panahon, solusyon kim problema yung kailangan mo. Dakala panahon yung kailangan mo, yapin itang abita samo king kasalpantayanan mo, na kayabe meng mamuating Diyos, numan anti kabayat, ing bubuat. Amen. Pasyag tayong kasalpantayanan tamo. Sasalpantaya ako. Paglubos mayo paya, di na lang king banwa ang panyato. At kang Yesu Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Naglihing upaya ng banal na Espiritu. Ipait kinuha na Mariam Birhen. Nasnalam ng upayang Poncio Pilato. Ni Paco king Cruz, Mete at Nico. Inipaya ka ring Mete. At katungaldo sinubliang Mepie. Ipait siya banwa, maluklok, wala ng Diyos, ipang lubos mayo paya. Ba't ka rin magbalik ka naman kayo? Ban mo kung ka rin magpiyayang po may mamate. Sasalpantaya ko yung banal na Espiritu. Banal na kapulungan katolika. Pamisamak ni banal. Pangapatawad na rin kasalanan. Pangasubidang niyan mete at king biyan langga. Amen. Mausta mong iniking ipatamo at subanwa, kapamilatanan ng anak ng Iyesus, daramaya nakatamo, karing mabayat, apibekot-bekot tamo karing puso tamo. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Ginoong Yesus, ika imbayong Moises, inalilan mo ing kapamintuan king batas king kalam na ning kasalpantayanan at lugod king igpa. Emo ke paintulutan mananabo king kayalan pansin. Panamdam at alang lugod a pamaminto king utos mo. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Maligayang Ginoo,
King kekang pangatawo, aranasan mo ing katutuan at katapatan, haadwan ning kasunduan. Ipagkalob mong atukyan mi ing kekang alimbawa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin mo. Mapamakalulong Ginoo, melunos ka, karing kekaldan, at pepakanan mo ring libo-libo. Ipagkalob mong dakayanan mila, ring danupan, at magobra king masinsinan para king katarungan panlipunan ni panalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin mo. Payupayang Ginoo, ing Eucharistia, ya ing manimuna ng pamagmulan ning tunay asal king bye. Kapamilatan ning pamagmasusi king kekang kamatayan at pamanyubling mebye. Ipagkalob mo ke kami, ing sikanan, marap mitmong kasalpantayanan, king aldo-aldoming kasakitan, at lumupig king pamikasala, numiman karin atagpuan iti. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ipanalangin mo. Eni advantamo ing sarilitang kapagnasan. O mayupayang Ginon Diyos, o reni puring panalangin daring anak mong makatipon king altar na ning anak mong Yesus, pakiramdaman mo la kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay kaluguran kong kapatad, baning daon tamo matanggap arapaning Diyos, ibpang lubos mayupaya. Ang gapanes sa aning Ginoo, ing daon kaning gamat mo. Ing kapurian po ay kaligaya ning lagyuna. Ing kasaplala tamo at ing mabilog ng banal na kapulong. Oy paming malugod, malugod mo lang pabanalan deting ay na iyampang mikeka, king pamananggap mo king banal ming dahon, king espiritu pon katutuan, papalyarian mo kami naman maging metong ayalang hanggang dahon keka, itingan puadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yake kayo, At kaya kaanti mo, itas sila ring puso yo. makatas na laking Ginoo. Salamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da kakapilan man ampon nukarin manoy pa, Diyos sa malugod ampon maganaka, ampat aki kilala mi king karampatan mong bina, king epa sabing ligaya mo, inganguan mi king upaya ning panga Diyos mo ing may nang pangatao mi, inya sa ing lunas ning kainan mi kinwamya mo rin ke kami, banding makasalanan mi kabos laketa mo ring penibataning kapahamakanda, alangaliwa no ning may nang pangatao mi, akim kuma nang maging sarili na ning ginuming Heso Kristo. Ulinita kambeda ring isablang ring anghel ning banwa, ngamingan pong pupuri.
ikapin ing banal oy ba, sibol na kaning sablang kabanalan, uli na nitay panigapumi, itugtog ming espiritu monti mo ing titipang ambun kareting ayin mi, baan pa banalanalat para ke kami gawa na lang katawan ampon daya ning ginuming Heso Kristo. At tatandaanan mi pakanitang binging mi pagtaksilan niya, ing Ginong Yesus kinwaning tinapi, pepasalamatan na kampon pinuri oy pa, pirasan ing tinapit dinwang ne karing disipulo nat ngana. Kuanan yiti kayo nga at mangan kayo kaniti, huling itiing katawan ko amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ningapunan ng Ginong Yesus kinwaning kalis, sibay na kang pepasalamatan at pinuri o iba, at dinwang na iti ka ring disipulo nat ngana. Kuanan iti kayo nga at minom kayo kaniti, huling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayom po nalanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayana, inyangin ing gaganakan mi mapamakalulungib pa, ing kamatayin ng puning pangasubli ng mebye, daraon mi kekaiting tinapi na ning bieting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kekeng pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo ampon sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banale espiritu. Ganakan me uy pa, banala kapulungan mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Leo ing papami, i Florentino ing obispo mi, Pasyano ing kaming obispo emerito, ding sablang pari ampon diakono, ding sablang magpari madre religyoso, ding sablang makatagulaling kekat, ding sablang susuyo, king banala kapulungan mo. Ganakan wala naman ding kapatad ming minuna ng pepaynawa king pihong kapanaya ning pangasubling mebye, king pakalulong mo'y dalamulat ding sablang mayango na biye ketang masalang arapan mo. Pakalulwan mo kamingan, gaon mo kamingan karapat dapat magkamit king bielang angga, ban kambening duwa na Birhen Maria induning Dios, kambenang San Jose ng esposo na, ding apostol at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod ke kaking kekaban ding panahon, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatanang Heso Kristong anak mo. King kapamilatanang Kristo, kambenat kaya ibang mayupayang tutu kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan angga, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan angga.
Maus tamong inikingib pa. Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalabing kapayapan king panahon mi, king saop ning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang panay ng ponpag sa diyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos mi, i Heso Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, nuning pansinan ming kasalbantayanan ning banala kapulungan mo. Lahin ming pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyempon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ning ginu, mantabe ke kayungan. Kaya kaanti mo. Yampang tayo pong ining kapayapan ng Kristo. Kapayapan po ke kayan.
Kaluguran kong kapatado, ining kordero na ning Diyos, ing Diyos sa darami at mamuat karing pupusanan tamo, mapalad tamang ining tatanggap kaya, kaniting banal apami tipon. Ginoo, E kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga manon, kumayak na ako.
Kapabalwan po. Ring Comité de Festejos ng Fiesta ng Ima for 2026. Atin lang pong fundraising Saguli activity. po. Talakad dampo. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, antabayanan mo kami sanang parati kingalang kupas mong kasaupan. Ikaming birian mong mibayo si kanan kareting maligayang kalam. Ngeninge mo kami pigkaitan king palining lugod mo, pagkalog mo naman sana king maging karapat dapat kamingan kingalanganggang kaligtasan. Itingan puadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Rin pong Comité de Festejos ng Fiesta ng Ima for 2026. Atin lang pong fundraising activity para kindaratang Fiesta ng Ima. Malarit na po maglimos raffle tickets king opisina ng parokya, karing officers ng parokya at Fiesta Committee. Dakal pong salamat. Inginuman tabe ake kayo. Kaya ka-antimuran. Ating lubos mayupay at maganakang Diyos, panwana na kayo kambedaring pamilyayo, ingib pa, amponing anak, amponing banale espiritu. Amen. Tinggap yun ing pe kamaulang diling kayabing mamuat karing pebekot-bekot karing puso tamo, umetanangeni king kapayapan. Salamat king Diyos.